Yes, strike guys. Kalau kita khusus patin mah. Sikat, wah strike lagi. Sikat, wah strike lagi. Mental awak. Kita tambahkan esen paten premium yang rasa baru teman-teman. Apa nih, jackfruit. Empat sampai 5 garis cukup. Wanginya tuh wangi, ada bau buah, ada bau nangka, ada bau permen, keras pokoknya. Wanginya
aku duluan. Sorry ya. Sorry ya. Gede bang. Tangguh bang. Padahal itu yang makan dari itu. Makan yang jelek kok. Apa nggak bakal udah ulang? Tolong bang. Oh, udah. Oh, Keren kali. nak prank lah. Hai, jangan makan udah makan. Mujair nih, mujair tak bersisi. Makanya persis deh makan mancing kau deh. Makanya aku bilang udah sentak-sentakan biar nggak kena duluan kan. Tipis gitu bagus. Potong dulu katilnya biar nggak nyangkut ke keranjang. Oh, bawal nih. Iya kan, bawal kan. Yang dibilang tadi kan. Berarti memang bawal lah yang tadi. Bawal. Saingan kami sama yang punya kolam mancing. Pernah, mancing boleh makan bang. Strike guys. Iya strike guys. Kalau kita khusus patin bang. Kalau kita khusus patin bang. Woi mantap guys. Sorry ya. Ini khusus ikan yang nggak ada sisi ya umpannya. Kita khusus yang nyari yang nggak bersisik bang. Cantik guys. Main. Alhamdulillah ikan kedua. Oh pindah ke situ. Panas betul. Wah, strike lagi.
Strike lagi weh. Wah, besar bang. Lagi weh. Wah, besar bang. Anggo abangku. Kalau emang nggak boleh melawan aku. Besar nih bang. Hari terakhir ini. Iya kan? Ngeri ya lawanannya. Tukang tanggo Bang Bi. Tuh. Oh, oke. Terima kasih ya Bang Awa. Babon lagi guys. Alhamdulillah. Kan. Lumayan. Strike 3. Mantap. Guys, pakai pelet. Setelannya 30 cm. Strike lagi guys. Wah, mantap. Strike lagi. Go. Apa ini pelangnya tim mama. Capek juga dia. Alhamdulillah dapat lagi. Mantap. Monster. Oh, alhamdulillah. 4 ekor.
Bawah. Bawah pula. Ai. Iya, Bang. Pas. Pas putus. Hai, lagi main, Pak. Ini babon, Pak. Besar, Pak. Alhamdulillah. Strike babon. Babon, guys. Muat. Lele.